mõtlesime, et tuleme vaatame ringi täna võid selle. Täna oleme tulnud siis Tartu lähedale siia lennumuuseumi. Et tänu Ingridile ja Krissile, kes meile pileti tantsid. Et jah, lähme vaatame lennumuuseumi. Täna peaks mingi show ka siin olema ja värgid särjed, et vaatame, ei ole varem käinud. Pilet 20 euri, lapsedest oli 10 ja parkimispilet 5. Et noh, meil on tasuta piletid, et me võtsime ainult parkimise siis. Aga lähme vaatame, uurime. Pole varem käinud. Muideks, väljas on nii räme tuul. Ma ei tea, kas te kuulete või saate aru, aga mikri kaitsemata peal, aga igastas tuul on rets. Kurat, siin on päris uhked pillid. Ja eelduste kohaselt peaks täna lendama siit Eesti lennundusmuuseumisse ülemne ka NATO turbemissioonile viivivad Portugali ja Hispaania hävitajate piloodid. Eilsel päeval korraga jääminu laing ülesanete tõttu ei saanud ülejäetu teha, aga täna päeva vetse peale käinud, et kui vähegi võimalik tulad selja, lennatakse siit Eesti tõmmusemist üle. Ja ilinoatele klaan toksid on kõige ainuke näinud sinna. Ida on punastel juba nii palju mundris mehi ütles. Selja taga seal pumpavad patuut, et saab isegi alla hüpata või midagi. Kõiki täiskasvanud ja lapsi, sest on võimalik ilma vaatuse mängu teha. Ja räägitakse just keskkonnaagentuuris, mis moodi ilma ennustamine käib, mis moodi antakse informatsioone maailma hinnatud elkirdele ja nende seal on liumägi. Seal on karusselid ja seal on lastel võimalik ka puldiga autodega mängida. Need autod ei ole mitte päris pisiti, need oled sellised korralikud autode. Mõõduse M10. Eestima on ikka nii ilus. Sealt läbi astuda ja ehtutatud autojõudud. On. Kurat, siin on päris ägedad masinad. 10 minuti jooksul. Igast raketid ja vangid. Äge. 10 eurot maksmas ja kui ta näiteks katapuldiga. Täna on siin ikka avastamist küll ja veel. Adreka laksu saada sealt siis 5 eurot ja 2 korda päeva. Väga oluline koht on tudengite. Ka hõivatud igal juhul on suur huvi, oli ka vanglaameti tegemiste vastu. Ma vaatuga hakkama saada. Läheb päevas Venema, teispäeval. NSV Liit Venema, esimesed variandid. Poole tunni pärast peale selle. 1961 aastal võeti kasutus. Super tegijate. Korralik. Seltskond, kes aastaid on ilmestanud Eesti lennupäevi. Skandinaavian Air Show eesotas. Mingi ulme radar või ma ei tea, mingi satelliit. Hollanderiga, kes siis kui üks kavakohaselt teeb oma esimesed soo vidume. Kurat, tega selline kraam on täiega huvitav. Igasugune sõjaväe kraam. Mulle meeldib. Tegemust kajastavad stendid ning seal stendide kõrval ka riietus. Päris korras. Robinson R. Lennuvaasi päästa auto päris võimast. Veel üks skandinaavian eelsõu gruppi Vigura lend. Ja lennuprogrammi lõppe täna orienteeruvalt kella poole 4 paiku. Aga muuseum, Eesti lennundusmuuseum ja Eesti lennupäevad aastal 2024 suletakse siin kell 6 õhtu tundidel. Need mõnusate, lahedate, toredate päeva teile, kes te varasemad kohal olete tulnud juba ja teile, kes te äsja olete jõudnud. Tere tulemast Eesti lennundusmuuseumisse. Tere tulemast Eesti lennupäevadele 2024. Sisse saab
päris jõhkri ikka, kui selline pomm sul mingi maja peale lendab, kui ma ei tea. Päris hullu, päris. Soviet Union. Selliste reaktiividega panid juba, mis aasta on? 1966 aastal panid sellistega ringi juba. No, me peame ka sellise drooni aasta filmimiseks. Mõelge, ise tehtud selline. Mina küll sellisega sõita jõudiks, selle sõid. Jõhker. Aga lennumuuseumi territooriumil suitsetamine rangelt keelatud. No jah. Miks? No ei tea, võibolla siin need kütuse, lennuki kütuse ja sellised asjad on väga tuleohtlikud. Ma arvan, et selle pärast. Kogu sellest püsiekspositsioonist naudiga saanud lennuprogrammist. Piirivalve lennusalt. Päris võimalik. Välter, et saaks keha kinnitada ja saaks oma kurku kalta. Kaupeleda on tänagi jõhkralt suur on see mall. Endale soetada loomulikult pakutakse seal ka karastusjooke, nii et kui täna siin ringi... Ilona võtab puustist väikse külma joogi, smultina. Ma vaatan iga, mis siin on. See, kes tänasel päeval kaks kiiremat on WRC autosimulaatorid, saavad tasuta ralli passi, tasuta ralli ja passi, rallile Estonia 2024. Tere. Tere. See just on natuke kõrgem ikka. Siin peab lihtsalt kumalama. Okei. Okay. No või, juba nii vanal ajal olid vendadel siin ikka sellised tugitoolid, lauad ja lambid. Uhke värk, tiivanid.
Rai-Bussi omanikud. Muuseas on terminaal algatanud ka sellise nende vahel, kes Luusiratasse sattunud on tänu ostule 5 eurost terminaali tanklates. Luusitaks välja 5000 eurone krediit, et tasub igal juhul ost teha terminaalis. Politsei ja piirivalve ameti lennuks siis. Ja loomulikult kuni septembri ja kuuni välja. Tartu või värki, Polkari, Fliide, Eesti klub. Loomulikult no. Tartu 2024 Pokker, Avio, Tartu, Mango, Smooti. Hoolduse, Estonian Aviation Class, Autospirit, kes oma uhkete sõiduautodega on kohale tulnud paremat kättusi siia Eesti lennunduse muuseumi teitul viimane malli autos, millega külm võib Peugeot loomulikult toetaja. Oskar auto, tahab ka minna vaadata, milline kunagi lennuks eest ajal. Tagant saab välja, jah. Mille vaatagi või? Remmeroo reklaamidega angaari ees on nende auto. Pääliku Jakob Hollandiri sooro esinemine. Ja hilisemad programmid vastavalt ilmastiku võimalustele, aga on planeeritud. Ja veel loomulikult, millest me varasemalt rääkisime, kaunite piivatüdrukute etendus, kes varasemata laustatel siin lennupäevadel käinud on, mäletavad juhu, mis moodi kaunitaidlased piivadel seisid ja lehvitasid piivadel esinemist. Päris hullu, jah? Hollander, suur rauvakolakas, mis on taeval. Päris veider ikka tegelikult mõelda. Anderson, mine vaata, päris äge. Sellised piloodid on Skandinaavian Airfilmste parandile pakkumas silmavilul. Verde arvema paneme... Mõtte kahekesi. Liiga aika aken. Jaa, vaata kui palju nuppe lülitad asja. Jõhke. Jube. Ja nii vähe ruumi jälle. Tere. Näiteks angaaris number 1 on üles pandud selline super lennuk nagu vertikaal lühistarde ja maandumisega ründe lennuk Harrier. Ja seal ka arukas mudelite komplekt üles pandud muuseas Eesti lennunduse muuseumi A ja B korpus kohad väiksemate suuremate lennuki mudelite, millega kindlasti sisse kasutus täna. Tutvuda. Angaaris... Ma ei tea, kas ma mahul. Ma olen nii suur. Mis seal ikka? Proovime. Aastate ja aastakümnete jooksul kuku lennu ajalugu angaaris number 3. Angaaris number 4 on üles pandud muuseas ridamini stendades teatavasti kolmpäeva tagasi 6. juuli ja 8. selles ma ei kujuta ette, väga väike mees peab ikka olema ja just seal on kaalis number 4 on üles täis hydrauliku värki, ma läge teikorda nii tuna mainiti ma ei tea päeva kui suur lahing on see, mille osalesid ka sajad ja sajad lennumasinad, mis pöörde on sõja käikul, ka meid ja kaalis number 4 on normaalne ja sandi päevalennud see on ikka rets, kui palju nuppe ja videoid. Ei, kas kohas ikka see on ju? Ja muuseas, välismaalgi sellised lennuk, et lennuk, siivud vaata kui palju nuppe seal on, vaata külgede peal iga päeva. Ma saaks midagi ära. Eesti lennupäeva on pühendatud kiie Eesti lennundusmuuseumisse juba aastaid seisnud Ukraina lennupäevalt.
Ülenurme lennuväljale selline jakk 40 tähku tõusis. Sõitis näiteks Krimmi, siis Euroopasse või Moskvasse või mõnda muude. Tule ka. Ka meie sõbra grupile inglastele, kes toetanud inglastele, kes toetanud ukrainlaste raskeid tegemisi vahe Vene agressori vastu. Aga tagasi tulles Jalka 40 juurde, siis Jalka 40 konkreetselt see lennuka kuulus Ukraina valitsusele ja selle lennukiga tegi oma visiite toonane Ukraina peaministeri Browning on autol, tiivile taha vahel, päris hull. Ja tema tiivi poolt oli see, et Linnas on oluliselt toimetud. Ütleme linna laengu tingimus. Kuperjaanov. Jah, Facebookis on kõige lihtsam. Seda me hakkame täiustama. Nii. Ma võin sulle isik kõrgenda. Sellega saab sõitma lausa minna. Jõhker tegelikult, millised masinad usad on. See on makettega. Terve mõne riigi sõjaväe baas on sellel alusel peal. Meil ei ole kunagi, ma ei tea, ühte reaktiiviga enda riigi oma. Või ma ei tea, okei, võibolla on, aga ma ei tea, mina küll ei tea, et oleks. Nii järjekorras salaja. Ei usu, liiga palju vist ka olen. Ei ole ikka. No ma vaatan, kuidas. Ma ei tea, et ole võtta, aga suurema kaalu, kui enda natuke vähem, et see on nii järjekorras. Vaisa ka, vaku poissa! Tubi ole! Tubi ole! Mingi reisi lennuki tüüpi asi või? Ma ei tea, päris suur see teine, lõmme vaatame. Tere! Mis lennuk see on? Mingi reisi lennuk? 134 reisi lennuk. Okei. Kunagi oli. Kunagi oli. Kunagi oli.
Jah. Siin on peegel. Vana reisi lennuk. Taha poole vist ei saa väga. Kuni klasin ei saa väga. Jah. No, nagu ikka esimestel on jalaruumi täiega, järgmised on krõnksus. Aga... Lendasid nii lohingolukorras, kui ka õppustel ja igapäevaselt muusel. Tänasel päeval Robinson R44 ülikogenud piloote kapten Lauri Valsroos, kell 12.45. Niin on ühe lasu. Ühe lasu oli nii, jah. Mis siitä peab tegema? You can do it from sitting as well, or if you do it on the side, you have to have the tripod out, but you have to like angle your body so the back glass can burn your legs. But however, when you've got, when you're here behind there and you're about to fire, you would have a gunner, which obviously will look through the plume, but then you'll have another guy called the control observer. Have a good day. 9 times out of 10. Yeah. Ah, võtan mu tõle. Jah, tasku tuleks hea kui lühed. Päris hullu! Владельцы этого музея отвезут машину, и вы 3 дня не найдете свою машину. Спасибо! Valitseda lennumasinat. Teil võimalus käed tuliseks lõpuaksutada. Ja
kokku, et nad armastavad teid ja meie aplausiga armastades neid. Täname Skandinaavia Nation Teamiga! Et jah, lennumuuseumis käidud, väga äge oli, ülikõvad need lennukid argidaid seal, väga meeldis, super kõva. Ja eks seal igasuguseid vigurlendajaid veel jäi õhtupoole ka ja mingi kontsert toimub ka seal, aga me ei viitsin nii kaua olla, et vaatame, mis me siit Tartu kesklinnast veel leiame. Vana hea Tartu, ilus nagu alati. Aga kuna me juba siin oleme, keskel Raekoja platsis, saab vaatame ülikooli üle. No nii, sõbrad. Vihma hakkas sadama. Lähme jalutame edasi. Auto on kaugel ja opet ei ole. Peab kuhugi varjuma jääma. Hakkaski vihma kallama nagu oa varrest. Täitsa alla. Me eestlased oleme siin Põhjamaal selle, nagu öeldakse, sita suve ilmaga harjunud. Et küll on 20 meetrit sekundis tuul, küll hakkab vihma sadama. Siis on nii palav, et ei saa liigutadagi. Ja siis on järsku häikse torm kallal. Ja talve ka selline mõnus -30 mõnikord. Aga jõuame siia Toomkiriku juurde, nagu eelmises Tartu videos lubasime. Ja me vaatame need tornid ka üle. Pole seal tornis ju kunagi käinud. Noh, elan nüüd siis väsinud või? Teeme ikka torni. Onnik. Aega läks, aga asja sõi. Mikker ka taga ja vihma sajab. Mis seal ikkane? Väga halbil. Väga rets. Korralik sadu ikka. 13 graadi sooja. Igasugused kirikutornid paistavad ja tikutorn.
tahtsime minna sinna kirikusse ka, mis seal on, aga pühapäeval soletud, mis seal ikka. Aga no, ma olen seal käinud ka, mõtlesin, näitan teile ka, aga no, ei saa, siis ei saa midagi teada. Aga peaks natuke varju minema, muidu jään veel haigeks ka. Kust tead? Ma ei tea. Peaks ikka. Restaureerivad vist midagi või ma ei tea, mis seal toimub. Suur varjual on sinna pandud. Ei tea. Viis euri pilet. Sai natuke paduka käes ligunetud, aga ei, vaade on ilus. Ilusa ilma, aga tegelikult isegi päris mõnus oleks seal nautida. Võtan paar joogikest kaasa. Rahulikult tiksud seal ja naudid vaadata. Päris normaalne. No nii, sõbrad. Läbi võitind. Ilm ikka on täiega meie poolt täna. On tegelikult positiivne värk on see, et lennumuuseumis sai ära käidud kuivalt. Need, kes praegu alles läksid sinna, oi, nad on kindlasti pettunud. Aga meil läks hästi. Aga jah, kahjuks meil oli plaanis veel paar asja, mida siin Tartus teha. Aga sellise viimase ajuga kahjuks ei saa. Ja isegi kui saaks, ei oleks mõtet teile näidata, sest täiesti mõtetu. Jääb ikkagi kunagi tuleviku peale. Aga vaatame, kas me siin sellise ilmaga midagi veel leiame või leia. Keda huvitab, siis mängu ja see muusium. Saate lastega minna. Tartu disaini päev. No nii, sõbrad. Tundub, et ilm hakkab paremaks minema. Juba on graadi võrra soojem. Riided hakkavad juba vaikselt ära kuivama. Tuju hakkab paremaks minema. Et siin... Nagu näete, siis inimesed hakkavad juba välja tulema. Päike paistab, tuju on hea. Sellise ilmaga on väga mõnus saata igasuguseid vaatamisväärsusi vaadata, sest siis ei ole ühtegi inimest väljas. Läbi vettimed. Ei ole hull. Sellise pika kõndimise peale hakkab kere jälle tühjaks minema. Peaks midagi süüa hankima. Aga nüüd oleme siin Emajõe kalda ääres, jalutame. Öeldakse, et kes ei ole üle Tartu kaarsilla läinud nagu sealt ülevalt, pole õige tartlane. Noh, ma tartlane ei ole, aga omal ajal on vähemalt 5 korda sealt üle mindud, mida ma teil kindlasti ei soovita teha, mitte kellegil. Sest see tähitati kõrgemaks ja seal on kaamerad ja saate trahti, kui vahel jääta. Aga ütleme, kui üks 10 aastat tagasi või isegi 15, et seal on ikka palju üle mindud mul. Ja. Ilus, ilus, ilus. Tartu 2024 kultuuripealinn Euroopas. Kultuuri rohkem kui jalaga segada.
No nii sõbrad, et kui oled juba Tartu tulda, siis ilmselgelt ju kohustuslik on läbi käia ka Siirusest. Vana hea, kiirtoit, sai Tartu kutsekas kunagi õpitud, sai siit kohe purkse võetada. Aga vana hea, krõbekana praad friikadega. Best choice ever, soovitan kindla peale minek. Lasete veel küüslaugu kastmele natuke sweet chillit ka juurde panna. Maasikas. Aga tõi, ma olen teilin ära ja siis näitame teile ka, millest need välja näevad. No nii, sõbrad, einud on kohal. Selline nägu tuleb, kui sellist einet saa. Aga ühesõnaga. Ma arvan, me paneme siin pillid kokku, mis te ikka vaatate, kuidas me sööme. Söök on väga hea. Et soovitan siia alati tulla teil. Et tore, et vaatasite. Pange subscribe. Olete tulevaste videote ka kursis. Likeige, kommenteerige, mis meeldinud. Ja nii ongi. Näeme järgmise videose. Olge tublid. Tšau!